14 kawv tiqkawv, Baqsaqkaq, Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq buq-ir-eu bawq-iq narhaq-eu dawq, tiq, tawq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq loq duidui-eu aqjeq-aq, nyiq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq yaqkhav geuf gar aq jov-aer bibuq-ir taq, smr, jeqzaq saef-awr lawr-eu lafkhoer iqbax buq-ir ni janrnya mae lor. Ardanq bae-eu dawq, aqda tiq ghaq aqyawf gaqdui dui-eu aqli tiq ghaq jawr-eu mirnae, saer-anr gaq-eu lof-aer gaq mae. Tiqnan keuvlar nar, aqda yarkmr-anr gar mrluf ngae, aqli ghaq irkanr-anr miqdzaq-anr nir gha-eu mirnae, nymr-anr miqdzaq puiv-eu mae. Aqda yarkmr-anr nae caevghof laf ngaejawr, aqyawf-euq aqli irkanr lafkhoer jawr taq-awr, yawkhav-aer guv-awr yawkhav-aer ngoerngoer-aer aer-eu, Aqda-or, aqda-or, lanrdui dui nya, lanrdui dui nya, cawba naeqlaf laer gurluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yaq khoerghaq-euq aqda pyeuf lawnmr, aq jov-aer janr nmr. Teugar durni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geufluf ngae, aqyawfmaf gur-eu ngoer-eu tersar-anr Miqyaer yagaq-awr, aqyawf Morseq khawr-eu Aqloq-anr bi ir-awr, aqyawfmaf-anr bisheuq dovlaf ir-eu garkawv-anr tiqkawv lof-aer narhaq haw kar-eu. Lafkhoer paw-euq garkawv, Miqyaer Morseq khawr-eu Aqloq-anr khaer-awr, Irjirtuv sanqpaq jawrgar bi ir-euq lof-aer, aqnyaf nmr khawf ir-awr, Irsaqleqlav-euq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq bawrtsanq-anr ir-awr, ngaq-anr lawrnaeq-eu gharduq pyaeqnaeq laf laer aer-eu mae laer, sanqpaq-anr aernaeq-eu mae. Irjirtuv sanqpaq aer-eu, Ngar nawmaf-euq dawq-anr narhaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr pyaeqnaeq ni Miqyaer khoerghaq aqsur ghaq-aq, ngar Miqyaer khoerghaq-anr maqsiq. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq nya-a laer aernaeq-awr, Irjirtuv tsawrhaq nuima yawghanr mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqbi ir-a. Heu baqdanae Miqyaer Morseq khawr-eu Aqloq-anr ghoe-awr, sanqpaq-euq maeqshi khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq naeq-awr nae khaeqnaeq-eu mae. Tiq, ircuf-anr siq bipyeuf lar-awr, maqymq maqdawr nyani bishaq-eu. Nyiq, Irjirtuv mirkhanq-anr khaqpaq ghawqmyani bidov lar-euq. Smr, buqter ternav bidov lar-awr, tsawrhaq-anr jeqzaq-anr bikawf-eu. Oeq, puqsav bafmaf bidov lar-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr bi lavcawv-euq. Ngaq, Irjirtuv tsawrhaq-euq jeqzaq-anr taef-aer bishir-euq. Kof, Irjirtuv tsawrhaq-anr khawf jeqzaq-anr khawf shaqciq biciq-eu. Siq, uqyaer arsiq bi gale-awr, Irjirtuv tsawrhaq khawr-eu jeqzaq bi ga daesaef-eu. Yaeq, nyaerbanr bafmaf bidov lar-awr, sanqlanq-anr bi lavsaef jir-euq. Ghoeq, smq nan byanni yanrcuini bipyeuf ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer khaeqnaeq-eu heudeuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawr-eu Goqseq-anr maqbi keuvle maqbi daq-a. Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrmaeq naeq-eu-aq, Irjirtuv sanqpaq iqbax binoeq pov ni aryamq bif luf-eu mae. Aerkhawf, Irjirtuv sanqpaq iqbax maqnoeq pov-a. Miqyaer nae aernaeq-eu, Ngaq-euq baoq nawq-anr panmaeq naeqlaf-awr, ngaq-euq tsawrmyanr mirtsaq heu khoertav doeni bidov lar-eu laer, ngar nawq-anr tiqkhaeq bidaef bijawr tawq-eu ma. Aerkhawf, Irjirtuv sanqpaq Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani janrmaeq-awr bi keuvle-euq khawf, nuima ghanr-eu mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maqpyaeqnaeq-a siq. Khoermirnae, Miqyaer Morseq-anr paraer naeq-eu, Irjirtuv sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr khaeqnaeq-eu arsaq saq-eu tiqjeq jav te siq. Ngar heujeq bi keuvle nar, maqpyaeqnaeq-aer maqpar ghaenya mae. Teumirnae, nawmaf-euq tsawrhaq yawqghaq navluf Irjirtuv tsawrhaq-euq nymr-anr ir-awr, pyurshuir deuq shargeuf ir-awq laer aernaeq ir laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Irjirtuv tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yawzeu bawlarni ngar janrnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Morseq khawr-eu Aqloq-anr paraer naeq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawqyawq navluf marbyawf maqbaw-eu yawr tiq mawr laeqhmq taq laer aernaeq laer aernaeq-awr, bi laeqhmq taq-awr, yawr teumawr saef-awr siq yawqha-euq nymrghov baq-anr laef-awq. Teungae mir yawr saqjir ghawqpaf yawhaq naeq-aer caf-awr, daeqceq maqdawv-eu kaqmur naeq-aer yadzaq mae laer bi aernaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, Miqyaer-euq Baqsaqkaq bawq-iq pyeuf-eu mae. Nawmaf yawqyawq navluf yawryaq tiq yawq tiq mawr saef-awr, Baqsaqkaq bawq-iq jaqluf ngae mir, ngar Irjirtuv mirkhanq-anr ircaev ghae-awr, hubawr aqli aqyuif ghaq hawr-eu jeqzaq deuq lafkhoer khawf saefjir naeq ma. Ngar teulof-aer janr-awr, Irjirtuv mirkhanq-euq Miqyaer-anr khaeqnaeq khavnaeq ma. Ngar Miqyaer pyeuf-eu ma. Nawmaf-euq ghovbaq-anr bilaef taq-euq siq teu-aq, sarkir pyeuf-eu ma. Ngar siq teu-anr yamawr ngae, nawmaf-euq nymr-anr maqurlar, nawmaf-anr bibuq-ir ma. Ngar Irjirtuv tsawrhaq-anr taef-aer khaeqnaeq khavnaeq ma. Luq-ir ser-ir-eu jeq nawmaf-euq khoertav maqbi keuvle. Nawmaf-aq, aqkar nar arnan heu nan yawqjawr navluf, yawqzir navluf noeqtaq-awr yanoeq keuv mae. Bawq-iq heu yajanr mae. Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr ghoe-awr bi aernaeq-eu dawqtawvluf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq narhaq-awr janr-euq mae. Teungae mir Miqyaer sanqpaq-euq aqli aqyuif ghaq-anr nae saefdanq bae-awr mirkhanq yaq-euq aqli-anr keuvni, jeqzaq yawqjeq navluf-eu yaq-anr keuvni saefnaeq-eu mae. Teungae mir sanqpaq-euq nymr-anr nae aqyawf-euq gar mr-eu yawhuiq geuf-eu deuq-euq nymr-anr nae mirkhanq yaq dawqtawvluf-eu nymr yawqnymr navluf-anr tsawrngoer uir uir-aer ngoer-eu mae. Irjirtuv tsawrhaq-euq nymrjir-aq, tsawrhaq maqshir-euq nymr tiq nymr taef-aer khawf maqtaeq yaf-a. Khoermirnae, sanqpaq Morseq hawr-eu Aqloq-anr kur-awr nae aernaeq-eu, Nawmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ngaq-euq mirkhanq-anr nae yawkawr kawr-aer dov-ir-awq. Nawmaf-euq jeq laer ghae-euq nar, yawqjeq navluf jeqzaq jircuq ni tae ghae-awq. Ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq sharnaeq laf-awq. Irjirtuv tsawrhaq deuq khawf, ngamaf dawqtawvluf shirjir-eu keuvlar-euq nga laer noeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yawkawr-aer dov-ir-awq laer tae-awr bidov-ir-euq mae. Miqyaer-aq, Irjirtuv tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guv-eu nuima bi anrlar-awr, aqyawfmaf nae kharshar-euq jeq bibif naeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv tsawrhaq-euq pyurshuir ghawqmyani sharya-awr dov-ir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer 430 khof jawr-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr sheuqdov naeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae dov-ir ngae, aqli aqbur yaqmiqzaq deuq maqsawr ni 20 khof-anr nae laftav paw-euq deuq taef-aer, 600 ghaq byan-eu mae. Teungae nuijeq-eu tsawrjeuq deuq khawf, yawqha-euq jeqzaq tae-awr dovcaw-ir-euq mae. Miqyaer-aq, nan'ghanr paw jeqtmq khawryeur lafkhoer jawr-awr, uqcif paw-aq miqdzaq khawryeur lafkhoer jawr-awr, sheuqghae naeq-eu lafkhoer yawshaef byanaeq-eu mirnae, uqcif nan'ghanr khawf garma can nya mae. Nan'ghanr paw jeqtmq khawryeur, uqcif paw miqdzaq khawryeur nae aqyawfmaf-euq maeqhu paw aqmyanluf bijav-awr sheuqghae naeq-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui khoerlof-aer yasiq yamawr-eu ma. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Laftav pawdzer-euq garkawv-anr hawngae jawr, Miqyaer-aq, Irjirtuv sanqpaq iqbax noeqpov-awr, aqyawf jawr paw ghoflar nyani sarkir ghawqmya jeq janr-awr, khaeqnaeq khavnaeq-eu-aq, aqyawf noeqsiq noeqmawr lar-awr, noeqpov lar nyani aryamq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq tiqjeq-aq, khoerngae baqdanae iqnan keuvni maqpov maqpar larni mqmaq maqbyav zarzir aqmyanluf yifluf mae. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq arjeuq arca Tsawrjeuq jeuqma tiqjeuq pyeuflar-awr, aqyawfmaf aqcawq-euq mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav oeq yar khof yageuf ghaq-awr yadov ir-eu mae laer sarjax biftaq-euq lof-aer, aryamq keuvlar ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq jeuqma tiqjeuq pyeuflar-awr, aqcawq-euq zaqkhav geuf-eu oeq yar khof byanlar ngae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae yadov ir-euq mae. Miqyaer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer khavjeq-aer ghae-eu ghawqmya jeq janrmaeq-eu mae. Gawqyoeq arlawr bipyeuf lar-euq, ircuf siq bipyeuf lar-euq, khaqpaq ghawqmyani bidov lar-euq, shaqciq biciq-eu nyaerbanr bidov lar-euq, puqter ternav bidov lar-euq, uqyaer arsiq bi gale-euq, nanrma smq nan bi yanr ir-euq, gar heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae janr-euq, heu Miqyaer aqyawf baoq arnavni huiq-eu baoq anr-eu nga laer, Irjirtuv tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq, mirtsaq tsawrhaq deuq bisiq bimawr ni janr-euq mae. Teunavni mrnya-eu baoq huiq-eu Miqyaer-aq, Miqyaer teu tiq ghaq jawr-eu taefmae. Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf mae. Teumirnae, aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf bosav naeq-awr, aqyawf-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-eu Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu tiqjeq Miqyaer nae janr taq-euq mae. Shir-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, ghawrmawr heu yashir gar taef-aer aer taq-euq maqngeur-a. Saflar ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer naeq-aer ghawq ir-awr, siqbuir lanma miqdzaq dofluf-eu lan-anr mqmaq maqbyav yazir yajawr ir gar shir-eu jeq laer aermawf-eu mae. Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer-anr maqghoe maqjur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer yarkhaq dar gar nae maqbuq ir nya-a. Yawqghaq navluf yadaq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr, cawqcawq taf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Garkawv heu-euq lafkhoer hawngae, Miqyaer-aq, Morseq-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr, cawqcawq taf-eu gar aqdui yamawr-eu ma. Teumirnae, aqduimaf-euq Miqyaer heughaq khaqmae tsof-awr dawq maqngaeq nya-eu Miqyaer maqngeur-a. Naqbawr tsof-awr maqgaq nya-eu maqngeur-a. Myavnuiv tsof-awr maqmawr nya-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer aqyawf Morseq-anr cawqcawq-awr dawq ngaeqtaq-eu lof-aer, iqnan aqdui-anr khawf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr garma sheuqmaeq-eu ghaq pyeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov ir-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-eu aqgar ya ir-eu laer maqsiq nya-a. Aqyawfmaf maqir haw-aq. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr nanghanr paw jeqtmq hawr-eu, jeqtmq hawryeur lafkhoer jawr-awr, uqcif paw miqdzaq hawryeur lafkhoer jawr-awr sheuqghae naeq-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, iqnan aqduimaf khawf aqyawf-anr jan-awr ghoe nar, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr yawtsaq yawdawr garma-anr irni sheuqghae naeqlaf luf mae. Jaceuq-eu 119 yawnyir 105 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq dawqkawq-aq, ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef bya-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr kakhof ni maqjanr nya-a. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hawsher. Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufluf ngae, yawqhar yawqha buq-ir ni maqjanr nya-eu lof-aer pyeufluf mae. Zaqkhav laer aer-eu tiqjeq-aq, yawqha kharmr mawf-eu lof-aer maqmr nya. Aqcawq dawq narhaq-awr, aqcawq nae kharaer-eu lof-aer yamr yajanr-eu mae. Heulof-aer dur mae de. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef Saqdaq-euq baoq khawr-eu iqbax-euq uqmov jeu-ir ni aqdui yawqha ghawrmawr yawqha tiqjeq-iq maqjanr nya-a laer bisiq naeqlaf luf-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan-awr narhaq-eu deuq-anr taef-aer aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Morseq khawr-eu Aqloq aqnyaf nmr-anr taef-aer ghoe-eu aqnyaf nmr iqbax maqanr-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr ymq-eu nga lor? Maqngeur-a. Aqnyaf nmr khawf, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-awr, iqbax anr-awr Miqyaer nae khaeqnaeq-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqdui khawf, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awr mr gar aqyawf noeqtmq luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Jarlif ghawqmyani siqnya-awr noeqtaq nya khawf, jaceuq-eu jeq maqjav. Aerkhawf, yawqha siqnya-eu lof-aer caw tae-awr mr-eu tsawrhaq-anr jaceuq-awr lafsawq bif-eu tsaq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufluf ngae, khavjeq-aer ghae-eu jeq ghoeq jeq janr-euq mirnae, aqyawfmaf yabuq ir-eu maqngeur-a. Yawryaq-euq shiq baqdanae aqyawfmaf yabuq ir-euq mae. Teugar durni, maeqhu paw cawba-awr kakhof naeqlaf-euq yawsanr tiq ghaq dovle-awr, shiq yadov le-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq deuq buq ir-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Mirtsaq tsawrhaq dawqtawvluf naef-eu baoq-anr buq ir nyani, khavjeq-aer ghae-eu, zanqler pav-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mirnae, jaqnaeq nya-eu, nuipaw nuijeq tiqjeq na janrnya-eu mirnae, buq ir law ir-eu maqngeur-a. Kakhof-eu yawsanr ghaq-euq shiq yadov le-eu mirnae buq ir nya-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufluf ngae, Miqyaer Morseq khawr-eu Aqloq-anr ghoe-awr sheuqdov naeq-eu lof-aer, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer, Morseq lof-aer cawba-awr kakhof-eu yawsanr tiq ghaq, iqbax khawr-eu naef Saqdaq-euq baoq lafov aqdui-anr sheuqdov naeqlaf taef-a laer, Aqdaq Erbav-anr nae panmaeq naeqtaq-euq mae. Naef Saqdaq khawf baoq jav mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq baoq-anr maq lavcoeq ghaq nya-a. Morseq-euq gawqyoeq arlawr bipyeuf ir nya-eu lof-aer, naef-anr ghoe-eu deuq-euq gawqyoeq khawf arlawr bipyeuf lar nya-eu mae. Aerkhawf, Morseq-euq gawqyoeq arlawr pyeuflar-euq nae, naef-anr ghoe-eu deuq-euq gawqyoeq arlawr pyeuflar-euq deuq jaqjir shaw-euq mae. Khoer-euq dawqtsuif-aq, naef khawf tsawrhaq khawf Miqyaer-euq baoq-anr maqghaqler nya laer aermawf-eu mae. Naef Saqdaq Irjirtuv sanqpaq-anr ghoe-awr Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer uqduq tanq-ir ni maqpyaeqnaeq-eu lof-aer, iqnan khawf tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqya siq, Miqyaer-anr uqduq maqya tanq, Miqyaer-anr maqbi pov ni, ghawqmya jeq nae daeqkaq-awr ghawqmya jeq-anr ghoe-awr gar mrluf mae. Baoq jav-eu aqyuif deuq-anr ghoe-awr, mirkhanq-euq sanqpaq-anr ghoe-awr, gar ghawqmya jeq-anr ghoe-awr, Aqda Miqyaer-anr maqbi siqni, naef Saqdaq lavbanq lavmuiq luf-awr gar mrluf lavcoeq luf mae. Aerkhawf, aqdui guv-eu maqloq-ar. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq lavsav taq-euq garma-anr, tsawrhaqzaq khawf naef Saqdaq khawf lavcoeq-awr maq lavcawv nya. Baqsaqkaq yawryaq-euq shiq baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq buq-ir law-ir-euq jeq-anr yadaq-eu lof-aer, tiqnan keuvlar nar, aqdui tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof naeqlaf-euq yawsanr ghaq, naef Saqdaq-euq baoq uqmov buq-ir law-ir-eu guiqlanq yawdzanr yani, aqyawf-euq zir damq naeq-awr siq yadov le-eu mae laer, yawnav-aer ghae ngae nae panmaeq naeqlaf-eu mae.